Կը շարունակենք մեր այսօրուայ բարեւ յայտագիրը եւ առաւօտեան կանուխ ժամերէն, ինչպէս ըսած էի, այսօր քիչ մը երկար հարցազրոյց պիտի ունենանք երաժիշտ, երգահան Գառնիկ Պաղտասարեանին հետ։ Նախ բարի լոյս, Գառնիկ։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ, որ ձեր ժամանակէն կրցանք առնել եւ այսօր միասին նիւթ մը պիտի արծարծենք, որ կը կարծեմ մեզի համար ալ նորութիւն է, որովհետեւ վերջին տարիներուն շատ կը խօսինք արհեստական բանականութեան կամ AI-ի մասին։ Ամէն ինչի մէջ կ'օգտագործենք, առաւել վերջերս շատ կը լսենք AI-ը երաժշտութեան մէջ, նաեւ, ինչու չէ, ծանուցումներու, վիդեոներու եւ այլն, բայց որովհետեւ երաժիշտ ես, նաեւ երգահան ես, դուն, եղբայրդ, ծնողքդ, ընդհանուր, եւ գիտեմ որքան ժամանակնիդ երաժշտութեամբ կը զբաղուիք, Գառնիկ։ Նախ եկուր Գառնիկը ծանօթացնենք, հիմա մենք շատ Սեթոյին հետ, պապայիդ հետ շատ կ'ելլենք լայվ, ըլլայ նաեւ Սերուժին հետ, դուն շատ, վերջին անգամ կարծեմ միասին Մոնտիալի մասին խօսեցանք, Քաթար էիր, Քաթարէն կամ չեմ գիտեր, հոս գալէդ վերջ էր, խօսեցանք, բայց լման ֆութպոլ էր, երաժշտութեան մասին մենք հետդ ոչ մէկ ատեն ելած խօսած ենք։ Կարծեմ հայերէն մուզիկ մը նուագեր էինք, քիչ մը վայրը։ Ճիշտ, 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 անոր համար էր, ճիշտ։ Այսինքն լման տարբեր բան մըն էր այդ պարագային։ Եկուր նախ Գառնիկը ծանօթացնենք մեր ժողովուրդին, որովհետեւ Գառնիկը ոչ միայն երաժիշտ է, նաեւ վերջին տարիներուն նաեւ երգահան է, նաեւ պիտի փորձեմ հիմա քիչ մը վերջ նաեւ ձեր երաժշտութիւններէն մէկ երկու թրեք եթէ կրնանք լսել, կը լսենք, որովհետեւ AI-ի երաժշտութիւնը շատ պիտի լսենք։ Հրամմէ, Գառնիկ։ Բարի լոյս առաջ։ Եթէ ինքզինքս պիտի ծանօթացնեմ, երաժիշտ, երգահան։ Երգահան, այսինքն music producer, այո, հա։ Պրոդյուսեր եւ գրող, այսինքն երգ, հա, գրող, ասենք, եթէ ավելի instrumental, այսինքն երաժշտություն, ոչ։ Բայց ես ինչու համար կ'ուզեմ խօսիլ, Գառնիկ, որովհետեւ վերջերս դուն լման տեղ մըն էիր, ուրիշ տեղ գացիր։ Անոր մասին կը խօսիմ։ 4 տարի եղաւ գրեթէ իմ, ասենք, առանձին solo career-ս կը շարունակեմ։ Առաջ ավելի յաճախորդներու, երգիչներու, ուրիշ, այսինքն, երաժիշտներու հետ, խումբերու հետ կը նուագէի։ Իբր երաժիշտ կը մասնակցէիր։ Եղաւ 4 տարի է գրեթէ, ավելի electronic music-ի ճիւղին մէջ մտայ եւ դեռ այն ատեն շատ զօրաւոր թրենդ ա չէր, այսինքն անանկ մը չէ, որ թրենդին հետ քալեցի, ասենք։ Հիմա բարեբախտաբար ինձի համար գոնէ, ավելի թրենդ եղած է այդ, ինչ որ արդէն սկսած է ընել։ Մէկ պրոժէ ունէի, հիմա չորս պրոժէ ունիմ, բոլորը electronic music է, ամէն մէկը տարբեր, մէկը, ասենք, ավելի sunset-ի յարմար երաժշտություն է, ասենք, chill, կամաց, միւսը ավելի պարային, միւսը ուրիշ տեսակ։ 4 տարի է perform կ'ընեմ գրեթէ Լիբանան, ասենք, լաւագոյն տեղերէն մէկ երկու հատին մէջ եւ ընդհանրապէս ձմեռուայ շրջանին, որովհետեւ Գալֆի երկիրները օդը լաւ կ'ըլլայ, գրեթէ Դուբայ, Աբու Դաբի, Սաուդական Արաբիա, Քուէյթ եւ այլն անտեղները շատ կ'երթանք։ Գառնիկ, ինչու համար մտածեցիր, ասենք, երաժշտութեան տեղ մըն էիր եւ ուրիշ տեղ գացիր, այսինքն modern music-ի կամ modern երաժշտութեան թրենդին հետ քալելու, դրամի ճամբայ էր, թէ դուն զգացիր, որ այլեւս բան մը պիտի ընես, որ, գիտես, Չէ, ընդհակառակը, դրամի ճամբայ, ճիշդ բառը կոր, identity փնտռելու, քու Ադէ, ադէ, դրամի ճամբայ չեմ կրնար ըսել, որովհետեւ բան մը որ նոր կը սկսիս կոր եւ անկէ առաջ ձեւով մը յաջող ճամբայ արդէն, career ունիս եւ պիտի փոխես, անորոշութեան մը մէջ երթաս, չես գիտեր ինչ գալիք կը գայ։ Ինքը, ինչպէս կ'ըսեն, գոհացում է, ինքնագոհացում, այսինքն տեղ մը կը հասնի, որ մէկը, օքէյ, ասոր հետ եմ, անոր հետ եմ եւ այլն, բայց երբ որ մէկը աւելի մէկ քիչ մը մեծ երազ ունի յաջորդ step-ին անցնելու եւ ձեռքին տակը պէտք եղած գործիքները, tools ունիս, միայն կը պակսի, որ առնես քայլը եւ անցնիս յաջորդ step-ին։ 20 տարի է կարելի կը փորձէի, բայց միշտ բան մը կը սկսէի, կիսատ կը ձգէի կամ պէտք եղած գոհացումը չէի ստանար, so կը շարունակէի նորմալ ինչ որ արդէն կ'ընէի առաջ, մինչեւ որ առիթը եկաւ եւ յոյն երգիչի մը հետ սկսայ Յունաստանի համար պրոժէ մը ընել եւ նոյնը աշխատած ատենս մտածեցի, որ աս նոյն բանը, օրինակ, հոս արաբական աշխարհի մէջ չունինք։ Պարալել սկսայ պատրաստել այդ նոյն ինչ որ Յունաստանի համար կ'ընէի, արաբական քիչ մը Յունարէնը անցուցիր դէպի արաբական, այո, իրականի։ Մեր գիտցած արաբական երգերով, հին երգերով եւ այլն, ասանկ electronic music բան, եւ արդէն առաջին տարիէն, որ սկսայ perform ընել, ուղղակի լաւագոյն տեղը սկսայ արդէն, եւ մինչեւ հիմա չորրորդ տարին է նոյն տեղն եմ ամառները, եւ քալեց տարուէ տարի աւելի առջեւ տարի, նոր բաներ մտցուցի, նոր պրոժէներ ալ սկսայ։ So, հարցումիդ պատասխանելու համար աւելի ինքնագոհացումի հարց եւ, այսինքն, բաւարարուած չէի, որ ես կը նուագեմ ասոր հետ, անոր հետ, բեմերը կ'ելլեմ, միշտ ետեւ ես, որովհետեւ առջեւդ մէկը կայ քեզմէ առաջ, երգիչը, ըսենք։ So, չնայած հիմա ալ կայ երգիչը հետդ, հա, բայց այնպէս առջեւ ես։ Այո, առջեւ ես ինչպէս, իմ պրոժէս է, ամէն ինչը ես կ'որոշեմ, երգացանկը, իմ հետ կը կապուին դիլերը ընելու, երթալ գալու եւ այլն, so, ատ ալ իր գոհացումը ունի, երբ որ քու բանդ է, քու աշխատանքիդ արդիւնքն է, քու պրոժէդ է, so, ամէն ինչը դուն կ'որոշես, մինչեւ հագուածքը, մինչեւ, ըսենք, եթէ պէտք կայ լոյսի բաներ եւ այլն, so, ատ իր հաճոյքը ունի։ Գառնիկ, եթէ մենք մեր ունկնդիրներուն, եթէ մէկ track մտիկ պիտի ընեցնենք Գառնիկի, ըսենք, produce ըրած երգերէն, ո՞ր մէկը կը զատես։ Չնայած ըսենք, որ Գառնիկը կը խօսի արաբականի, յունականի, նաեւ գիտեմ, որ շատ մը հայկական track-ներ ըրած է վերջին տարիներուն։ Հիմա ժամին համեմատ, այսինքն, շատ ճոխ բան մը եթէ պիտի դնեմ, ասանկ chill բան մը, մէկ հատ track մը ունիմ, անունը The Call of the Duduk է, որ Հայաստան Գաթա Band-ը կայ, վստահ բոլորը գիտէք։ Գաթայի եւ մէկ ուրիշ երաժիշտ մը կայ, այսինքն producer ինծի պէս, անունը Դառնօ է, երեքս միասին, հայաստանցի է, բայց կարծեմ Էստոնիա կ'ապրի։ Երեքս մէկ միասին աշխատած ենք, The Call of the Duduk, ատիկա այս ժամուն լաւ է։ Ուրեմն, The Call of Duduk, լսենք։ Հիմա կը խօսէինք Գառնիկին հետ, որ այս բոլոր երաժշտութիւնները նաեւ լեյբլի մը անուան տակ է, որ Café de Anatolia է, որ Գառնիկը ինքը իր երաժշտութիւնները պրոդիուս կ'ընէ եւ գիտեմ, որ նաեւ ցանցը մեծ է։ Շատ։ Այս տեսակ մյուզիկի, այսինքն lounge music, organic house music, լաւագոյն լեյբլը Cafe do Anatolian է, որ մակեդոնիական լեյբլ մըն է։ Հիմա եղաւ մէկ տարի գրեթէ ես իմ առանձին լեյբլս ունիմ, որտեւ կամաց-կամաց ատ ալ նոյն նիւթին կու գանք, որ մէկը յաջորդ ստեփին որ պիտի անցնի, կամաց-կամաց կը սկսի, օրինակ, եթէ տարին 10 թրաք դնեմ, երկու հատը իմ լեյբլիս մէջ կը դնեմ, կամաց-կամաց կ'աւելցնեմ, կ'աւելցնեմ, որ ատ կողմէն ալ, այսինքն, մէկը կրնայ առջեւ երթալ։ Վստահ կամաց բան է, կամաց պրոցես է, մէկ անգամէն արագ մը մէկը չի կրնար, մանաւանդ աս տեսակ մյուզիկի, ասենք բանը, քրաուդը, պուբլիկը աւելի պզտիկ է, քան նորմալ փոփ երգերը։ Կը կարծես, բայց պզտիկ է այս օրերուս, Հիմա աւելի մեծ է, բայց նորէն չես կրնար բաղդատել փոփ մյուզիկի հետ։ Ես կը կարծէի, որ sunset music-ը, chill out music-ը 20 տարի եկա, 25 տարի եկա, Քլոդ Շալին օրերէն, որ կը զատէր աշխարհի չորս կողմէն թրաքներ եւ կ'օգտագործէր, այդ օրերուն chill out music-ն էր, որ մենք գիտէինք, այո, շատ չէր, բայց վերջին երկու-երեք տարին մենք որ Լիբանանի մէջ sunset music, sunset-ի կոնցեպտը առջեւ եկաւ։ Կոնցեպտը առջեւ եկաւ, տեսայ, որ աշխարհի չորս կողմը նոյնն է։ Այո։ Այսինքն այսօր Աթենք երթաս, նոյնն է, Կիպրոս երթաս, նոյնն է, քեզի գիտես, լաւագոյն ճաշարաններու կողքին լաւագոյն sunset-ի ճաշարաններու ցանկ կայ այլեւս, եթէ փնտռես, տեղը պիտի ճամբորդես, այսինքն այդպես չէ, որ ոչ քիչ է պուբլիկը, կարծեմ, որ շատ շատցած է այլեւս պուբլիկը նաեւ։ Հիմա այս վերջին երկու-երեք տարին, այո, աւելի շատցաւ, ըսածիդ պէս sunset-ը աշխարհի գոյութեան սկիզբէն կայ, բայց հիմա եղաւ մօտ երեք-չորս տարի, երկու-երեք տարի, աւելի աս կոնցեպտը sunset-ի եւ sunset-ի յարմար մյուզիկը։ Դες տեղերը նաեւ օգտագործելով sunset-ի անուան տակ բաները։ Կ'ուզեմ Հանիննայի թրեքէ դա նաեւ կտոր մը, բաժին մը լսել եւ անցնենք մեր այսօրուայ նիւթին։ Մարինէ։ Մենք ինչու համար, Քարնիկին կ'ըսէ, որ ինչու համար ուզեցի մի քանի թրեք լսել Կարնոյին պատրաստածներէն, ոչ միայն Կարնոյին ներկայացնելու հանրութեան, այլ նաեւ հիմա բաղդատութիւնը դնելու AI մյուզիկի կամ արհեստական բանականութեան հետ պատրաստուած երաժշտութիւններու։ Քարնիկ, AI-ը կայ, որ օգտագործենք նախ։ Ես միշտ կ'ըսեմ մեր յայտագրէն ալ, որ AI-ը եղած է, շինուած, ինչպէս որ ամէն ինչ գիտութիւնը որ կայ, որ օգտագործենք, գիտես, երբ հիւանդ ըլլաս, դեղ կ'երթաս կ'առնես, գիտութիւնն է որ ըրած է։ AI-ն այսօր մեր կեանքին մէջն է, ուզենք կամ չուզենք, իր լաւ կողմերով, իր վատ կողմերով, եղած է որ օգտագործենք, չէ՞։ Այսօր նաեւ ձեր գործին հետ առնչուած, կարծեմ, մեծ տարածում գտած է նաեւ AI music-ը։ Հիմա նաեւ պիտի լսենք, մի քանի թրեքեր պահած եմ, ըլլայ արաբերէն, ըլլայ հայերէն թրեքներ, որոնք տարածուած են, ըլլայ արաբական աշխարհի մէջ, ըլլայ մեր աշխարհի մէջ։ Նախ առաջին անգամ ե՞րբ լսեցիր AI music եւ ի՞նչ էր տպաւորութիւնդ։ Երկու պարագայ կայ նախ։ AI երաժշտութիւնը կայ, AI երգերը կայ։ Երգերը։ Առաջին անգամ երբ չեմ կրնար յիշել, բայց հիմա շատ կը լսեմ։ Ինձի համար իբր music producer լաւ կէտը ան է, որ յայտնի է, որ մյուզիկը AI է։ So, կրնայ ըլլալ ամէն մարդու համար, ան մարդ չի գիտնար, բայց ես իբր music producer գիտեմ, որ աս մյուզիկը AI է, ան մյուզիկը AI է, եւ գրեթէ 99% որ լսած եմ, գիտցած եմ, որ ինչու շատ անգամ Շազամ կ'ընես, չ'ելլեր Շազամի մէջ։ Հիմա լաւ է կամ լաւ չէ, խօսինք ընթացքին, բայց կրնայ ըլլալ, որ եթէ մէկ տարի առաջ ըսէի, պիտի չգիտնայի, որ AI-ով եղած է։ Հիմա որ շատ ընդհանրացաւ եւ շատ իրար կը նմանին, գրեթէ նոյն ձայնն է, նոյն անձն է, նոյն տղան է, ամէն լեզուները նոյն անձը կ'երգէ, ամէն լեզուները, վստահ ատի ալ վաղը ապագային առջեւ պիտի երթայ, տարբեր ձայներ պիտի ըլլայ, բայց գոնէ հիմա, բայց ըսեմ քեզի առաջին անգամ, երբ Չէ, երբը չէր կարեւոր ինծի։ Առաջին անգամ լսած ժամանակ ի՞նչ էր տպաւորութիւնը։ Վստահ որ առաջին անգամ, որ քեզի ըսին, որ գիտես, Գառնիկ, այս երաժշտությունը AI է։ Հա, եթէ ադանք, Գոգոն չէ, Սագոն չէ, X-ը չէ։ Okay, եթէ ադանք նկատի պիտի առնեմ, որ ըսուած է ինձ, որ ասի AI է, վստահ որ ես AI-ի առաջին բանը, որ յիշեցի, կը յիշեմ, Սպանիա էի, բան նկարելու գացած ենք, քլիպը նկարելու գացած ենք մէկումը, 2021-ին էր, 22, այդ շրջաններուն էր։ Ա, բաւական հին։ Հա։ Դեռ տակաւին չընդհանրացած այդ։ Այո, բայց music չէ, այն ատեն հետս եղող բանը, director-ը եւ որ ինքը բեմադրիչը, կ'ըսէր, ինձ ըսաւ, որ ChatGPT կայ, ասանկ բան, ես տակաւին էլ գաղափար չունէի ChatGPT-ի մասին, so մտանք, ըսաւ, կրնաս իրեն հարցնել, աս ինչը, ան ինչը քեզի կը պատասխանէ, օրինակ, ցուցուց ինձի ուղղակի, ես տակաւին չէի գիտեր ChatGPT-ն, ուզեց, որ իրեն բան, պարագրաֆ մը գրէ ասինչ նիւթի մասին, գրեց, տեսայ, կարդամ, առաջին անգամ որ AI տեսայ, անիկա էր։ Մէկ քլիքով իրեն բան, պարագրաֆ մը տուաւ, շատ աղուոր շինուած եւ այլն։ So հոն առաջին անգամ ես AI մասին ուղղակի առջեւս գիտցայ։ Իսկ մյուզիկի պարագային, վստահ առաջին անգամ որ մէկը ինձի ըսաւ եւ ղրկեց ինձի մյուզիկ մը, բարեկամ մըն էր, հիմա կը յիշեմ։ Ինչ մյուզիկ էր, չեմ յիշեր, կարծեմ անգլերէն մյուզիկ էր, ղրկեց, իրեն գրեցի, վստահ ես, ասի, մէջը բան կայ, մարդու ձայն կայ եւ այլն, ասքան առջեւ գացած բան է։ Ըսաւ, այո, դուն ալ կրնաս մտնալ, եւ website-ը ղրկեց ինձի եւ այլն, այն ատեն շատ, ասանկ, չկրցայ մէջէն ելլել, որ ինչ է եւ այլն, բայց կը յիշեմ, որ շատ արդէն սկսայ մտածել, որ երկու-երեք տարի յետոյ ինչ պիտի ըլլայ։ Բայց կը հաւատա՞ս, որ ստեղծագործություն է նաեւ, այսինքն, այսօր ինչ որ դուք կ'ընէք, ստեղծագործություն է, անգլերէնով creativity, you create, կը շինես, չէ՞։ AI-ը կամ, AI-ը ստեղծագործություն է կամ չէ։ Ստեղծագործություն չէ ուղղակի։ Ինչ որ կայ, անոր, ան եղածը կ'առնէ եւ, ասենք, առաւել նուազ անգամ կ'ընէ, քեզի արդիւնք մը կու տայ, բայց եղած բանը կ'առնէ։ Այսինքն ինքը նոր կը ստեղծէ եղածին հիման վրայ, ոչ բոլորովին նոր։ Բայց եղածներուն վրայ նոր բան մը կու տայ կոր քեզի։ Այո, որ նաեւ եղածներուն վրայ։ Նաեւ դուք ալ նոյնը կրնաք ընել, չէ՞, կրնաք ներշնչուիլ բանէ մը, չէ՞, հին երգերէ կրնաս ներշնչուիլ, հին նոթաներէ կրնաս ներշնչուիլ, երբեմն նոր երաժշտություններ մտիկ կ'ընենք, կ'ըսենք, որ ուֆ, ասի ատիսին չեմ կեր որ մէկ երգին նախաբանի մէջ կայ աս երկու-երեք նոթերը, կամ եթէ progression մը կ'ըլլայ, ասենք, ակորդներու progression մը կ'ըլլայ, որ լսուած կ'ըլլայ։ Վերջաւորութեան եօթը նոթա կայ, ուրիշ չի կայ։ Շատ նորմալ է, որ շատ երգեր իրար նմանին, շատ, այսինքն, ակորդներու ետեւ-ետեւի շարքը կրնայ ըլլալ միլիոնաւոր երգերու մէջ կայ, բայց որոշ էլեմենտներ կան, տարբեր կ'ըլլան, so դուն կը մտածես, որ աս ուրիշ երգ է, նոյն ատ երգը չէ, բայց իրականութեան մէջ եօթը նոթ աշխարհի վրայ քանի միլիար երգ կայ։ Գիտցար ինչպէս, so անպայման տեղ մը բան մը կ'ըլլայ, որ նման է կամ, իսկ AI-ը ատ եղածը կ'առնէ, անալիզէ կ'ընէ, քեզի նոր արդիւնք կու տայ։ Չի կրնար totally, բոլորովին նոր բան մը create ընել, որովհետեւ AI-ը արդէն մարդը ստեղծած է, so մարդէն առած եւ պիտի տայ։ Հա։ Հիմա գիտես, շատ խօսեցանք, երաժշտութիւն եւ երգերու մասին, որովհետեւ երկու տարբեր բաներ կայ, որովհետեւ երգերը այսօր, երբ որ երգեցողութիւն կայ մէջը, շատ, շատ արագ կրնաք կոր գիտնալ, որ ասիկա AI է։ Բայց հակառակը քեզի համար դիւրին է գիտնալը, եթէ AI երաժշտութիւն է։ Ինձ համար դիւրին է, որովհետեւ մանաւանդ վերջերս, երբ որ ես քանի մը անգամ փորձեցի, որ նայիմ ինչպէս կրնամ ես իմ կողմէս օգտուիմ կամ գոնէ առ ի հետաքրքրութիւն, միշտ որոշ բաներ կան, որ նոյն sound-ն է ինձ համար, նոյն ձայնն է ինձ համար։ So, ինձ համար դիւրին եղաւ գիտնալը, նոյնիսկ կամաց-կամաց կը զգամ, որ ոչ երաժիշտներ ալ կրնան կոր գիտնալ։ Անցեալները մէկու մը հետ նստած էի, քանի մը երգ ելաւ ետեւ-ետեւի, իրեն ըսի AI է, AI է, AI է, then մի քանի պարզ երգեր ելան։ Յետոյ, այսինքն, ես այլեւս գրեթէ ուշադրութիւն չեմ ըներ ինչ մյուզիկ կը սփռուի, քովինս ըսաւ, ասա AI չէ՞։ Նայեցայ, ասանկ AI է, ըսի մէկ հատ կարանթի, եթէ պիտի լանք Շազամ ընենք, չելաւ Շազամի վրայ։ So, հիմա բայց կ'ելլէ այլեւս։ Միշտ չէ, միշտ չէ։ Եթէ վճարուած է եւ իրաւունքներ ունիս, հիմա պիտի խօսենք նաեւ, պատասխանիդ մէջ շատ խելացի բան մը կար, պիտի առնեմ, անոր մասին ալ պիտի խօսենք, որ որքան դուք իբր երաժիշտներ կրնաք օգտագործել։ Բայց չանցած, մէկ հատ երաժշտութիւն մը ես պատրաստած եմ, եկուր միասին ընենք։ Միասին մտիկ ընենք։ Այո, ճիշդ անոր համար ես իմս կը դնեմ, քանի կ'ուզեմ անոր մասին խօսիլ։ Գառնիկ, լսեցինք Սիրո հասակ երգը, գիտցած Սիրո հասակը, դէ, ռիմիքս եղած, սանսեթ կ'ըսես, չիլ աութ կ'ըսես, չեմ գիտեր, քիչ մը աւելի արագի վրայ։ Արագի վրայ, ասիկա ես պատրաստած եմ։ Օրինակ, ասոր մէջ սաքսոֆոնը որ կը նուագէ, ինձ համար ասի յստակ է, որ մարդու սաքսոֆոն չէ, որովհետեւ նոթեր կայ ետեւը, նոյն կրկնութիւնը որ ըրաւ, յստակ է, որ ատի computerized սաքսոֆոն է։ Մարդու շունչի պակասը, ոչ թէ շունչ, մարդու նուագի պակասը ինձ համար շատ-շատ յստակ է մէջը։ Բայց անկախ անկէ, արդէն ընդհանրապէս պիթը եւ ինչ որ լսեցի, արդէն ինձ համար իբր music producer յստակ է, որ AI է։ Բայց չես կարծեր, որ նաեւ անձեր, որոնք երաժշտական, չեմ գիտեր, սէր ունին իրենց մէջը եւ տարիներ չեն կարողացած, չեմ գիտեր, զարգացնել այդ բանը, ժամանակը չեն ունեցած երաժշտութիւն սորվիլ։ Հիմա ես, եթէ ինձ իմ մասիս հարցնես, ես շատ մանկութեան տարիներուս է, որ երաժշտութիւն սորված եմ եւ անկէ վերջ, գիտես, ինձ լաւ կը ճանչնաս, քիչ մը աշխատած եմ երաժշտութեան աշխարհի մէջ եւ անկէ վերջ կեցած եմ։ Ոչ երգահան եմ, ոչ երաժիշտ եմ, ներողութիւն, բայց վերջին շրջանին, վերջին 3-4 ամիսը, գիտես, իմ զբաղումս AI-ի տարբեր application-ներու հետ եղած է, երգեր յօրինել, երբեմն նաեւ յօրինել, երգեր նաեւ առնել, ռիմիքս ընել, որ օգտագործենք։ Հիմա մեր շատ մը ժեներիկները նաեւ ես կ'ընեմ ռադիոյին, եւ ըսեմ, որ պզտիկ գումարով մը նաեւ copyright ունինք, այսինքն իրաւունքը ունինք օգտագործելու այդ երգը։ Ըլլայ YouTube, ըլլայ մեր լայվերուն մէջ, ըլլայ, ըլլայ, ըլլայ։ Այսինքն այդպէս չէ, որ չենք կրնար օգտագործել, նաեւ կրնանք օգտագործել։ Այո, դե, երբեմն օրէնքներ կայ, կ'ըսէ, որ կրնայ ըլլալ դրամ չես շահիր, որովհետեւ գիտէք, որ մենք YouTube-էն, Facebook-էն եւ այլն նաեւ գումարներ կրնաս վաստակել, իրենց կ'երթայ այդ գումարները, հարց չէ, բայց նաեւ իրաւունքը տուած է, որ օգտագործես, վաղը նաեւ թատրոններու մէջ պիտի օգտագործենք այդ երաժշտությունները, նաեւ ուրիշ տեղեր պիտի օգտագործենք։ Այսինքն, չես կարծեր, որ նաեւ անոնք, որոնք իսկապէս երաժշտական սէր ունին, այս մէկը իրենց ճամբայ կը բանայ, որ տեղ մը, չեմ գիտեր, իրենց այդ սէրը աշխատցնեն։ Աս նիւթը երկար դեպա պիտի ըլլայ, ինչպէս քիչ կրնաս ըսել ինտերնետը լաւ է կամ գէշ է։ Լաւ է աս բաներուն համար, գէշ է այդ բաներուն համար։ Նոյնն ալ ամէն ինչին լաւ է, ամէն ինչ, ամէն ինչ։ Քեզի ինչպէս պատասխանեմ, ինձի համար պրոբլեմ չէ, ինչպէս որ դուն բացատրեցիր, գործածուի ատանկ, այսինքն ռադիոյին ժեներիկ կ'ընէք կամ թատրոններու մէջ գործածուի եւ այլն։ Այնքան ատեն որ անձը որ կը պատրաստէ, ըստ ինձի ethically պէտք չէ ըսէ, որ ասի ես ըրած եմ, որովհետեւ իրականութեան մէջ ինքը չէ ըրած, ինքը միայն գրած է, որ ասի կ'ուզեմ, անի կ'ուզեմ, անի կ'ուզեմ, կոճակ կոխած է, 10 second հետո option-ներ առջեւը կ'ելլէ։ Կան անձեր, նոյնիսկ իմ շրջանակիս մէջ, որ 20 տարի է երաժիշտ են, ոչ music producer կամ DJ են, եղաւ քանի մը ամիս, ամէն ամիս track release կ'ընեն, track կ'իջեցնեն, track կ'իջեցնեն, track կ'իջեցնեն, AI-ով, յստակ է ինձի համար։ Չեն ըսեր օրինակի համար, որ ասի AI-ով ըրած ենք կամ, այսինքն իրենք ինքզինքնին կու տան այդ credit-ը, որ մենք ըրած ենք ասի։ Իրականութեան մէջ իրենք չեն ըրած։ So, գործածութեան Բայց prompt-ը ինքը գրած է, չէ՞։ Okay, ինքը prompt-ը երեւակայած է նաեւ այդ prompt-ը։ Շիտակ է, որ ինքը երաժշտությունը գրած չէ։ Գիտես, ասիկա ես իմ վրաս կ'առնեմ, որովհետեւ նոյնը ես գրած եմ, այսինքն նոյնը ես ըրի հիմա, չէ՞։ Եւ կ'ըսեմ քեզի, որ մենք կ'օգտագործենք, որովհետեւ կայ եւ պիտի օգտագործենք, բայց նոյն ատեն ինքը երեւակայած է, անձը երեւակայած է, բայց աշխատանքը վերջավորության, գիտես, չեմ գիտեր, ճարտարապետը կը գծէ, բայց վերջավորության բանուորներն են, որ գետնի վրայ իրենք կը շինեն։ Այո, բայց ճարտարապետը, որ կը գծէ, չափերու հիման վրայ, այսինքն որոշ science-ի մը հիման վրայ է, որ կը շինէ կամ կը գծէ, եւ գիտէ, որ ասանկ պէտք է ըլլայ, որպէսզի այսպէս ըլլայ բանը, execution-ը, կամ այդպէս պէտք է ըլլայ, որ անանկ գիտէ, որ այս տեսակ, ինչ գիտնամ, երկաթը այդ տեսակ քարի հետ չի դրուիր, կամ այս տեսակ հողի վրայ, այս տեսակ technical է շատ։ Իսկ այս պարագային միայն կը գրես, աս ինչ երգը կ'ուզեմ, ան ինչ բանը կ'ուզեմ, աս ինչ happy, sad, չեմ գիտեր ինչ։ So, բան չէ, technical music-ի հետ կախում ունեցող technical բաներ չենք գործածեր, որ բանը ստանանք, result-ը ստանանք։ So, որեւէ մէկը կրնայ անել։ Ճարտարապետին ըրած գործը ճարտարապետը ուրիշ մէկը չի կրնար անել, բայց հոս ալ մարդ կրնայ անել։ Ինչպէս որ օրինակի համար առաջ, եթէ մէկը երգ պիտի պատրաստէր, ասենք 70-ականներուն պէտք է ստուդիօ երթար, որ առջեւը մեծ միքսեր մը կ'ըլլար, չեմ գիտեր ինչ, որ կարենար մյուզիկ արձանագրէ, պատրաստէ։ Հիմա մէկը տունէն լապտոպի վրայ կրնայ անել, չէ՞։ Նոյնն է։ Այո։ Կախում ինձ համար պիտի գործածէ ան մարդ, բայց պէտք է որ ethical ըլլայ։ Այսինքն պէտք չէ որ մէկը բան մը ընէ եւ ըսէ, ասի ես ըրի։ Ես գրեցի, պրոբլեմ չի կայ, բայց ես չստեղծեցի։ Բանը ստեղծեց, կոմպիուտերը ստեղծեց, AI-ը ստեղծեց։ Եթէ դուն պիտի ստեղծես, պէտք է առջեւը նախ պէտք է ինստրումենտ նուագող ըլլաս։ Մինիմում գոնէ երաժշտական ուսում ունեցած ըլլաս։ Կարեւոր չէ ուսում, շատ երաժիշտներ, որոնք ուսում առած չեն, բայց լաւ նուագողներ են։ Շատ լաւ նուագող են, շատ լաւ ականջ ունին։ Կարեւոր չէ որ շատ խոր technical գիտելիք ունենայ մէկը մյուզիկ ստեղծելու մէջ։ Բայց գոնէ պէտք է որ որոշ basic բաներ գիտնայ, որ կարենայ բան մը առջեւ բերել։ Ըսենք, պիանօ մը նուագէ, պիանիստ չեմ ըսեր, բան, ըսենք, մէկ մատով թող ըլլայ, պրոբլեմ չէ, բայց ձեռքին տակ գործիք մը պէտք է ըլլայ, որ կարենայ այդ միտքը, որ երաժշտութիւն, որ ուղեղին մէջ կայ, վերածէ, ըսենք, իրականի։ AI պարագային պէտք չի կայ անիկա։ AI պարագային միայն պզտիկ պարագրաֆ մը կրնաս դնել եւ արդէն 20 option կ'ելլէ առջեւդ։ So, ատոր համար, ինձի համար բանի հարց կայ միայն, հայերէն բառը չեմ գիտեր, որ ethical, Յստակ է։ Աս հարցը կայ միայն։ Եթէ մէկը էթիկա է, կ'ըսեն։ Էթիկայի հարց կայ։ Եթէ մէկը music producer չէ, ինչպէս յանկարծ ամէն ամիս երկու-երեք track կ'իջեցնէ եւ անունը կը դնէ տակը։ Ինչպէս։ Ինձ համար աս է բուն Գիտես, պրոբլեմը։ Շատ կարեւոր է նաեւ պիտի խօսենք զգացական մասը, որովհետեւ շատ լաւ գիտենք երաժշտութիւններու եւ մանաւանդ երգերու։ Հիմա երկուի բաժնած եմ ես երաժշտութիւն եւ երգեր, Արդէն որովհետեւ քիչ առաջ շատ տարբերութիւնը պիտի տեսնենք հիմա։ Երաժշտութիւնը երբեմն քեզի կրնայ խաբել AI-ը։ Բայց հիմա պիտի տեսնենք Տես, հիմա որ ինչ պիտի գրինք, արդէն ես քեզի ըսի, որ այդ նուագուած սաքսոֆոնի մէջը մարդու նուագին պակասութիւնը կայ։ Ինձի համար յստակ է, որովհետեւ նոթերը, որ ետեւը դէպի կը նուագէ, ասիկա computer է, մարդ չէ։ Մարդը, նուագի որոշ թեքնիկներ կայ, որ անոնք անպայման կը գործածէ։ Բայց դուն անիկա նոյնը keyboard-ով կրնաս ընել, չէ՞։ Կրնաս ընել։ Նոյնն է։ Հա, բայց Ինչ որ դուն կ'ընես, այսինքն, հա, նոյնն է։ Մարդ է ընողը։ Ես եմ, ան է, մոյսն է, computer-ը չէ։ Վերջավորութեան մարդ է ընողը։ Okay։ Հիմա պիտի տարբերութիւնն ալ եկուր տեսնենք, Մյուզիկի եւ մյուզիկի եւ երգերու, եւ մի քանի երգ պիտի լսենք ետեւ-ետեւի, եւ նայենք նոյն անձը ինչպէս կ'երգէ։ Անցնենք նախ հայերէններէն սկսենք։ Երջանկութեան արցունքները սերով դու ինձ տուիր։ Երջանկութեան համբոյրները շուրթերուս վրայ դրոշմեցիր։ Երջանկութեան արցունքները Ասի «Երջանկութեան արցունքներն» էր Մանուէլ Մելենկիչեանի։ Լսենք «Սեւ աչեր», Յարութ։ Քո սէրն աչերով ինձ այնպէս զգերեց, ու ժպիտովդ կեանքս հեշտացրեց։ Ես քեզ հանդիպում եմ իմ Յարութին երգն էր, հիմա Թաթա։ միայն գարուն։ Ես կը յիշեմ, որ կեանքում կայ նաեւ աշուն։ Չգիտեմ երբ, չգիտեմ ոնց է պատահում, որ սիրածը հեռանում է ու մոռանում։ Չգիտեմ երբ, ոնց է լինում։ Քեզնից հետո, քեզնից հետո ինձ յիշատակ, մնաց մի երգ առանց Հիմա մենք նախ հայերէնները լսեցինք, որովհետեւ նաեւ արաբերէն երգեր կայ, որ թրենտ ըրած է։ Հիմա կը լսենք այդ երգերէն մի քանին ալ, բայց լսեցինք երեք տարբեր երգեր, երեք տարբեր երգիչներու երգեր, Մանուէլին, Հարութին եւ Թաթայի երգերը, նոյն երգիչի ձայնով։ Երգիչ չեմ գնար, եթէ երգիչ ալ ըսել, նոյն ձայնով, պարզապէս նոյն ձայնով, եւ աս երգիչին ձայնն է կամ աս ձայնն է, որ կ'օգտագործուի, հիմա մատերնիս ետեւ չպաւտինք, անունը Սունօ է, պրոգրամին անունը Սունօ է, որ բոլոր աշխարհի չորս կողմը Սունոյով է, որ կ'աշխատին։ Ասի ինձ համար լաւ կէտ է, ինչու, որովհետեւ գոնէ մինչեւ հիմա ես իբր music producer, որ չեմ ուզեր ամէն ինչը AI-ով ըլլայ, ինձ համար ասիկա յստակ է, որ AI է, որովհետեւ նոյն անձն է, ամէն ինչը ինքը կ'ընէ, նոյն երգիչն է, նոյնիսկ կարելի ուրիշ լեզուով ինքը նոյն ձայնն է։ Այո, այո, նոյն, նոյն։ Հիմա կը լսենք, արաբերէններն ալ պիտի լսենք, նոյն երգիչի ձայնը, նոյն ձայնն է, երգիչ չըսենք, որովհետեւ երգիչ չէ, պարզապէս։ So, հոս ես կրնամ ըսել, որ ես AI գործածած չեմ, միւսը գործածած է AI, բայց չեմ ըսեր, որ սխալ ճիշդ, ինձ համար սխալը, որ 100% մյուզիկը AI-ով ներկայացուած է եւ անձը ըսէ, որ ես ըրած եմ, կամ ես կրնայ ըլլալ իմ մյուզիկիս մէջը բան մը գործածած եմ, կամ ներշնչում մը առած եմ եւ այլն, կամ գործիք մը առած եմ, բայց իրականութեան մէջ մյուզիկը ես պատրաստած եմ։ Այդ պարագային արդէն ինչ որ ես մէկ երկու անգամ փորձեցի, երկու example կրնամ տալ, մէկ հատ յաճախորդուհի մը ունէինք, որ երեք տարի առաջ եկաւ Մարոքէն, քիչ մը մեծ կին է, եւ օպերատիկ ալբում մը record ըրինք, որովհետեւ Մարոքէն եկաւ եւ ինքն ալ քիչ մը տարիքոտ է, հիւանդացաւ, հարբուխ եղաւ եւ այլն օդի փոփոխութեան պատճառով, so 10 օր ունէր հոս, 10 օրէն մօտ վեց օրը արդէն լաւ չէր, վերջին չորս օրուայ մէջ ութ երգ արձանագրեցինք, եւ արդիւնքը լաւ չէր։ Որպէսզի նորէն գայ երթայ պրոբլեմին մէջ չմտնանք, պրոցեսին մէջ չմտնանք, մօտ անցեալ տարի էր, բոլոր իր ձայնը առինք, AI մէջ դրինք, ուրիշ մէկը եկաւ, երգեց այդ կինին կնոջ երգերը, ութ հատը, AI-ով, ասի ես չըրի, իմ գործընկերներս մէկը ըրաւ, AI-ով այդ նոր աղջկան ձայնը առաջուայ կնոջ ձայնին վերածուեցաւ եւ շատ մաքուր, շատ top։ Հոն գրեթէ իմ առաջին անգամ է, որ ասքան առաջ գացած տեխնոլոգիայի առջեւ գտնուեցայ։ So, ատի մէկ example է, որ օգնեց մեզի գործի մէջ։ Երկրորդ example մը, որ կրնամ տալ, ես որտեղ շատ հիմա electronic music-ի մէջ եմ, երգ մը շինած էի, եւ հաշիւ, այսինքն հաշիւ ըրած էի, որ աս երգը ասինչ երգիչին համար յարմար է իրեն, շատ նշանաւոր, մեծ անգլիացի երգող մըն է, որ Spotify-ի վրայ մօտ 7 միլիոն ունի ամիսը listeners, բայց իմ ձայնս դրած էի մէջը եւ առանց բառերու, humming կ'ըսեն, այսինքն լայ լայ եւ այլն անանկ։ Չէի ուզեր որ ղրկէր իրեն, որովհետեւ ադիկա բան, այսինքն negative point մըն է։ Ընդհանրապես երգիչներ կը սիրեն իրենց full կայ, մտիկ կ'ընէ, լաւ է, okay, յարմար է, աշխատենք միասին։ So, AI-ով իմ ձայնս փոխեցի դէպի եւ AI-ին ըսի, որ ասինչ անձին ձայնին մօտ թող ըլլայ, ինձի տուաւ ճիշդ result-ը 100% ինչ որ կ'ուզեմ։ Ղրկեցի իրեն, sounds good գրեց ինձի եւ սկսանք հիմա աշխատիլ վրան։ Բայց որքանով իսկապէս դուք իբր երգահաններ, երաժիշտներ, նաեւ տեսար օգտուելու սկսած էք։ ձեւով մը։ Այսինքն այդպէս չէ, որ լման նեգատիվ, որովհետեւ տեղ մը, Վստահ, վստահ։ տեղ մը, գիտես, առաջին հեռաձայնիս քեզի ըսիր, որ մենք արդէն կը տառապինք, ըսիր։ Բաւական է, կը տառապինք, ըսիր։ Չէ՞, այդ բառը օգտագործեցիր։ Կը տառապինք առաջին ըսած, քիչ առաջ ըսածիս համար, որովհետեւ այդ անձը, որ music producer չէ եւ կը գրէ երկու տող, music կը ստանայ եւ կ'ըսէ, որ նայեցէք ինչ ըրի, ատիկա ինձի համար նեգատիվ կէտը հոն է։ Բայց երբ որ ինքը նստած աշխատած է, ժամեր դրած է եւ որոշ բան մէջտեղ հանած է, 20% մը պէտքութիւն ունի օգնութեան, փոխանակ, օրինակ, իմ քովս գայ, իմ օգնութիւնս առնէ, AI-ին օգնութիւն առաւ, պրոբլեմ չի կայ։ Կամ շատ կը պատահի հիմա, որ demo ըսուած բանը կայ, այսինքն, երբ որ նոր գործ մը մէջտեղ պիտի բերենք, սկիզբը demo վիճակի մէջ կ'ըլլայ, այսինքն տակաւին live գործիքները արձանագրուած չեն ըլլար, վերջնական ձայնը, երգիչին tuning եղած չըլլար։ Այդ բաները չեն ըլլար, կը ղրկենք մենք երգիչին, որ այս տեսակ երգ մը կայ, եթէ կ'ուզէք գործակցինք եւ այլն, so demo-ն կը ղրկենք մենք։ Demo պատրաստելու համար պրոբլեմ չի կայ, բայց պէտք է որ վերջը այդ demo-ն իսկական music-ի վերածուի, music producer-ը իր բանը պէտք է գործածէ, իր գիտելիքը, իր, ինչպէս կ'ըսեն, իր աշխարհը, իր երեւակայութիւնը պէտք է գործածէ, որ ատիկա մէջտեղ գայ։ Այսինքն կրնաս օգտագործել AI-ը իբր յօրինող երաժշտութեան, բայց անկէ ետք Իբր յօրին, այսինքն ես Հիմա քեզի չկրնայ յօրինել, չէ՞։ Կրնայ յօրինել։ Քեզի կրնայ յօրինել, երաժշտութիւն մը քեզի կրնայ տալ։ Այո։ Բայց չըսեմ, որ ես գործիքաւորը կրնայ ըլլալ լաւ չըլլայ, քեզի, այսինքն, իբր երգահան գործիքաւորումը լաւ չըլլայ, դուն պարզապէս առնես ինչպէս որ հիմա ես կրնամ, չէ, բերանով ա երգել, չէ՞, եւ ատիկա դուն վերածես անկէ ետք երաժշտութեան, գործիքաւորում ընես։ Շատ ճիշդ, բերանովդ որ երգեցիր, արդէն դուն input դրիր մէջը, չէ՞։ Չի գրեցիր միայն, չըսիր իրեն, որ ասի կ'ուզեմ։ Բայց աս ըրածս ինքն ա կրնայ անել։ Եթէ երեւակայածս, եթէ չկրնամ հիմա բերանովս անել, կրնամ իմ երեւակայածս լաւ գրել, prompt-ը շիտակ գրել, որովհետեւ նաեւ ատիկա ինքնին prompt գրելը այսօր, նաեւ ինքնին տեղ մը վարպետութիւն կ'ուզէ։ Հա, բայց կրնաս ատիկա trial and error-ով կրնաս։ Քիչ մը առաջ խօսեցար, որովհետեւ մէջտեղի մասը այսպէս գրել, նոյնիսկ այդ prompt-ով բոլորը կրնաս ընել, կրնաս ըսել 52 վայրկեան վերջ տրոմպետը թող մտնէ, տրոմպետին հետ կոնգո թող, բանգո թող ըլլայ, անկէ ետք բանգոն թող երթայ ափրիկեան չեմ գիտեր որ մէկ գործիքը թող մտնէ, վերջաւորութիւն, այս բոլորը նաեւ վարպետութիւն կ'ուզէ գրողին։ Այո, բայց ատիկա կրնաս, ես հիմա շատ AI-ի կրնաս սորվիլ, 50 փորձ յետոյ, օրինակի համար, կրնաս ուզածիդ հասնիլ։ Բայց եթէ երաժիշտ չես, 100 փորձ անես, կրնայ ըլլալ որ լաւ մուզիկ առջեւ չբերես, որովհետեւ երաժիշտ չես։ Բայց տարբերութիւնը ըսեմ, որ դուն երգեցիր արդէն եւ ինքը վերածեց, արդէն հոս քու input-դ դրիր մէջը, չէ՞, պրոբլեմ չի կայ։ Բայց երբ որ գրեցիր միայն, առանց քու input-դ, քու երեւակայութիւնդ, քու միտքի մելոդիդ դնելու, ատոր դէմ եմ ես։ Շատ արագ, երկար ժամանակ չի մնաց, նաեւ պիտի խօսիմ թրենտներու մասին, որ եղած է։ Եկուր երկու երգ լսենք, արաբերէն այս պարագային, երգեր, որոնք թրենտ ըրին, Գառնիկ։ Ուզենք կամ չուզենք, Լիբանանի մէջ թրենտ ըրին։ Մտիկ ըն։ شو كانت حلوة الليالي، والهوى يبقى ناطرنا، وتجي تلاقي Շուպիտել։ Ֆաթումէ։ فطم، فطم، فطومي، خبيني في بيت الموني، لما بكرة بيجي البرد، مالك غيري كانوني. فطم، فطم، فطومي، خبيني في بيت الموني، لما بكرة بيجي البرد، مالك غيري كانوني. Ասենք որ տակաւին երկու երգ դեռ կայ, բայց ժամանակ չունիմ արաբերէն, որ վերջերս Ֆէյրուզին երգերն են չնայած։ Երկու երգեր կան, որ վերջերս խենթանալիք թրենտ ըրած են, ուր կ'ուզես, այդ երգերն են, դեռ նաեւ կրնանք յիշել քրտերէն երգը, որ կար, որ մօտաւոր 3 ամիս, 4 ամիս TikTok-ը, Facebook-ը, Instagram-ը լեցուն էր, բայց նաեւ աս երկու երեք արաբերէն երգերը, հիմա ես, Քենան Թահունը երկու վերսիոն կայ, մէկը ռոքն էր, միւսը ֆլամենկոն, ֆլամենկոն չի զատեցի, ռոքը զատեցի, որովհետեւ անկէ ետք Ֆաթում Ֆաթումէն աւելի Spanish flamenco էր։ Անոր համար միայն տարբերութիւնները ցցնելու համար, որ նաեւ երաժշտութեան հարստութիւն կայ պատրաստելու մէջ։ Աս տեսակ մուզիկ մը, որ եթէ պիտի պատրաստուի, գոնէ մէկ ամսուայ գործ է։ Ճիշդ մյուզիսիոնները գտնալը, օրինակ, աս տեսակ գիտար, ասենք, պէտք է յատուկ անձերը կան, կարելի Լիբանանը չի կայ, պէտք է դուրսէն, օրինակ, Իսպանիայէն եւ այլն։ So, ընդհանրապէս աս տեսակ բաները մէկ ամսուայ գործ մը, մէկ վայրկեանի որ կ'իջնայ, հոն է բանը, ասենք, ատ, իբր music producer եթէ պիտի դիտեմ, ատ զգացումը որ, ինչ է աս, հետո ուր, հետո ուր, այո, հետո ուր։ Բայց գոյութիւն ունի, հետո ուր։ Մէկը պիտի խելացիօրէն գործածէ եւ պիտի հաշտուինք իրականութեան հետ, որ ասիկա ինչպէս կրնանք օգտուիլ, ըսածիդ պէս, ամէն ինչի պէս։ So, ամէն մէկը իր, ասենք, իր մտածելակերպին, իր միտքին, իր ձեւին համեմատ կրնայ օգտուիլ, գործածել կամ պարզապէս իգնոր ընել եւ կայ, չի կայ, օքէյ։ Ով կ'ուզէ գործածէ, թող գործածէ, ես։ Կը կարծես, որ այդքան արագ պատրաստուած նաեւ երաժշտութիւնը այդքան ալ արագ կ'երթայ։ Եւ ես նոյնը կը մտածեմ նաեւ փոփ երաժշտութեան մասին, փոփ երգերու մասին, որոնք, գիտես, մեկ ամիս թրենտ կ'ընեն, երկու ամիս թրենտ կ'ընեն եւ կ'անցնի կ'երթայ եւ մէկ հատ ալ չես յիշեր։ Մա չեմ կեր, վերջերս չեմ կեր։ Լեւոնին երգը կայ, Սապահ ալ խեյրը, չէ՞։ Ամենաշատ թրենտ երգը հիմա վերջերս ատի է։ Որքան դեռ կրնանք մտիկ ընել։ Կը կարծես, որ կրնայ երկար մնալ, օրինակ։ Շատ չեն, ասոնք արաբերէնով մաուսեմի կ'ըսեն, որ seasonal, եղանակային երգեր են։ Ինչ որ ի տարբերութիւն մինչեւ հիմա 80s երգ մտիկ կ'ընենք, չէ՞։ Այո։ Քանի տարի եղաւ, այո։ Որովհետեւ ատոնք որոշ classic կ'ըսեն, classic songs, գաղտնիքը ինչ է, չեմ գիտեր, բայց երգեր կայ, որ 50 տարի կը դիմանայ, 100 տարի կը դիմանայ, երգեր կայ, որ 3-4 ամիս կը դիմանան։ Ժողովուրդն ալ տարբեր է, այսինքն ժողովուրդը միշտ նորութեան է, որովհետեւ հիմա ձեռքիդ մէջը բաներ ունիս, գործիքներ ունիս, որ նորութեան եւ թրենդի փնտռտուք կայ միշտ։ So, երբ որ նորը կ'իջնայ, անկէ առաջուանը բնականաբար ետեւ կ'երթայ։ Առաջ չի կար աս բաներ, առաջ CD պիտի առնես, դիսկ պիտի առնես, կասետ պիտի առնես, տունը պիտի դնես, անի պիտի ընես։ Առջեւդ գործիք մը չի կայ, որ քեզի վայրկենական նորութիւն կու տայ։ Եւ ասքան ընդհանրացած չէր, ասենք, music production կամ բան, հիմա քիչ առաջ ինչ սորսի լապտոպ մը իր տունին մէջ, կրնաս մոռցիր AI-ը, կրնաս նորութիւն ստեղծել։ Առաջ անանկ չէր, պիտի ստուդիո երթաս եւ այլն։ So, վերջավորութեան, ինչպես որ ըսի, հոն պիտի հասնինք, ան մարդ ինչ տեսակ պիտի գործածէ, ինչպես որ ամէն ինչը, նոյնպէս ալ AI-ը։ Օրինակ, ես վիդեո հետ կապ չունիմ, քիչ առաջ կ'ըսէինք միայն մենք մուզիկի մասին։ Այո։ Այդ կողմէ, օրինակի համար, ես կ'օգտուիմ, որովհետեւ կրնամ AI-ով music video շինել 100 դոլարի, 150 դոլարի, եւ փոխանակ, օրինակ, նոր մուզիկս որ ռիլիզ պիտի ընեմ, նկար ըլլայ, Աւելի պարզապէս թեթեւ վիտէոյով գնաս։ Թեթեւ վիտէո, աւելի Եւ նոյն ատեն չես երթար կամերամեններու, էդիտորներու հազարաւոր դոլարներու, հազարաւոր դոլար դնել։ Չես մտնար։ Այսինքն, ձեւով մը նաեւ դուն կ'օգտագործես քոր AI-ը։ Ճիշդ հոն եկանք, ճիշդ հոն եկանք։ Նաեւ երաժշտութեան մէջ, քիչ մը առաջ ըսիր, որ նաեւ երաժշտութեան մէջ կ'օգտուի քոր։ Այսինքն, այդպէս չէ, որ ձեզի համար խորթ է AI-ը այլեւս երաժշտութեան մէջ։ Չէ, խորթ չէ, որովհետեւ Այսինքն, պարտադրուած է, կայ եւ կ'օգտագործէք։ Ըսածիս պէս, պարտադիր չէ մէկը օգտագործելու, բայց ինչ տեսակ կ'օգտուիս։ Երբ որ կրեդիտը դուն քեզի պիտի տաս, որ ասի ես ըրած եմ, եւ դուն չես ըրած, հոն է ինձ համար նեգատիվ part-ը։ Ինչպես որ ես, եթէ վիտէո ընեմ, կը գրուի, կը գրեմ powered by AI։ Չեմ գրեր, որ ես նստայ, վիտէո պատրաստեցի։ 40 հոգինոց crew բերի եւ նկարեցինք, ըրինք, ոչ։ Արդէն յստակ է վիտէոյէն, որ AI-ով եղած վիտէո է։ Ես պէտք չունիմ հոն ես ինքզինքիս կրեդիտ տալու։ Ես գրեցի, որ ասինչ scene-ը կ'ուզեմ, ինձի հինգ հատ, վեց հատ scene տուաւ, շարեցի քով քովի, մաքսիմում։ Հիմա աս մեր երկար խօսակցութեան հետ ինչ որ ես կրնամ այսպէս փոքրացնել եւ ըսել, որ դուն, այո, հետն ես AI-ի, բայց նաեւ հետն ես, որ ամէն մարդ, որոնք AI կ'օգտագործեն, պարզապէս ելլեն, յայտարարեն, որ այս մէկը իբր իմ աշխատանքս չէ, այլ AI-ի օգնութեամբ աշխատանք։ Վստահ մէկը պիտի չընէ ատի, բայց օրինակ ուրիշ բաներ ալ կայ, ես կ'ընեմ, ես կ'ընեմ, մենք միշտ կ'ըսենք, բանացել, մենք միշտ կ'ըսենք, ընդհակառակը։ Օրինակ, ասանկ ջինգլ է կամ օրինակ քիչ առաջ ըսեր հարսանիքի առիթի մը նստան ընկերներով պատրաստեցին եւ այլն, ատոնք պրոբլեմ չէ, բայց ես աւելի կը խօսիմ կարիերի մասին, որ անձը, որ երաժիշտ է, եւ ոչ երաժիշտը ասպարէզ ընէ, ասպարէզ ընէ եւ AI օգտագործելով, dependent ըլլայ AI-ի վրայ, որտեւ տեղ մը պիտի հասնի, որ կրնայ ըլլալ օր մը ատիկա պիտի նստի ուրիշ երաժիշտներու կողքին եւ ստուդիոյի մէջ, օրինակ, եւ բան մը ընենք, ասի ընենք, ինչ պիտի ընէ այդ պարագային։ Հակառակը չի կրնար ըլլալ։ Ինչպէս։ Երաժիշտը նստի հետերնին օր մը։ Կ'ըլլայ։ Ամէն ինչ կ'ըլլայ։ AI-ով ամէն ինչ կ'ըլլայ։ Բայց դժբախտաբար, լուրջ, բայց միշտ ալ կը խօսինք, որ AI-ը պիտի գայ կամ որեւէ մէկ պիտի, գիտես, ժամանակին ռոբոտները երբ սկսան, խօսեցանք որքան տարիներ, որ օր մը պիտի գայ եւ մարդը պիտի փոխարինէ եւ տարիներու ընթացքին, հա, չեղաւ, բայց նոյն ատեն տեսանք շատ մը մեքենաներ մէջտեղ եկան, որ շատ մը անձերու տեղերը Քիչ առաջ կը մտածէի, օրինակ, call center-ներու մասին, միտքս եկաւ մէկէն, որ առաջ call center-ներու 30-40 հոգի նստած կ'ըլլային headphone-ներով, բաներով, հիմա ռեպոնդերը կայ, պարզ, Ռեպոնդերը չի կայ հիմա, օնլայն ունիս, մարդը հետդ կը խօսի, չէ՞։ Նոյնն է։ Chatbot-ը կայ այլեւս։ Հա, այդ մարդը, օրինակ, այդ AI-ին գործը Ես ամենապարզ բանը կ'ըսեմ, մոլերու, պարկինգներու մուտքերուն միշտ մարդ կ'ըլլար, չէ՞, թուղթը կ'առնէ, դուռը բանայ, դուն կոճակը, թուղթը կ'առնես, ել ատենը դրամը տակը դնես, ժեանան անկ է, չէ՞, մարդ կը դնեն, շատ քիչ։ Օդակայանը անանկ է։ Չէ, կը մտնես այդ թուղթը, ժամանակին պէտք էր մէկը թուղթը կը պատռէր, թուղթը տար, դրամը գանձէր, ետք քեզի դուռը բանար, որ դու դուրս ելլես։ Այսինքն շատ բաներ կայ կրնաս փնտռել։ Գառնիկ, շատ-շատ շնորհակալ եմ, արդէն տասը հինգ կ'անցնի կոր, շատ-շատ շնորհակալ եմ։ Մենք միշտ, գիտես, ժամանակի ընթացքին միշտ AI-ի մասին կ'ուզեմ խօսիլ, որովհետեւ AI-ը մեր, ինչպես Մինչեւ ատը ասեմ, որ հիմա, ասանկ բզիկ պայքար չըսեմ, բայց բան սկսաւ, որովհետեւ շատ music production-ի ընկերութիւններ մեծ, Warner, Sony եւ այլն, կան մարդիկ, որ կողմ են, կան մարդիկ, որ դատ կը բանան, որովհետեւ իրենց ունեցած արխիւի մէջէն բաներ կը գործածուի կոր, կ'առնուի կոր։ So, երկար դեպա Ուզենք կամ չուզենք, ինչպես որ ըսիր քիչ մը առաջ, AI-ին օգտագործած բաները այդ բաներն են, որ մենք տուած ենք իրեն։ Այսինքն YouTube-էն կ'առնէ, Spotify-էն կ'առնէ եւ այլն, բայց ձեր պատրաստած կամ ստեղծագործներու պատրաստած երաժշտություններէն կ'առնեն եւ ուրիշ բան մըն է, որ կը շինեն, ինչպես որ որեւէ մէկ գրություն երբ կը գրես եւ քեզի կու տայ, այդպես է, ինչ որ մարդը տուած է, ետ մարդուն կը ծախէ։ Այդ է, ուզենք կամ չուզենք, այդպես է։ Գառնիկ, շատ-շատ շնորհակալ եմ։ Մենք ալ մեր ունկնդիրներուն պիտի խոստանանք, որ ատենը մէյ մը այսպես AI-ի մասին բաներ խօսիլ, որովհետեւ վերջավորության, ինչպես որ ես միշտ կ'ըսեմ, մեր կեանքի մէջն է, պիտի օգտագործենք, բայց տեղ մը լաւն ու վատ գիտնալը, ինչպես գործածելը գիտնանք։ Շատ-շատ շնորհակալ եմ, Գառնիկ։ Քեզի նախ յաջողութիւն քու ասպարէզիդ, նոր ասպարէզիդ։ Մենք այսօր նաեւ առիթը ունեցանք քու երաժշտություններէդ մի քանին լսելու, պիտի խնդրեմ նաեւ, եթէ կրնանք, ինձի սեթդ ղրկել լման, որ մենք ալ երբ մեր DJ-ները ժամանակ ունենան, ձեր երգերն ալ անցնեն։ Սիրելի ունկնդիրներ, Գառնիկ Բաղդասարյանն էր, Վարդանը, եւ մեր ձայնահաղորդավար Մարինեն, շնորհակալութիւն եւ բարի օր։